tika topik kebangan hikaya phi menta kesngi kadai 20 हिंदी शब्द से वाक्य ngan ong biang 20 हिंदी शब्द से वाक्य kabamot hagaktin khasi arphautli ki kintin ha ka hindi bat ki sentence kani kamut ba na ki kintin jong ki kanto kat ni tli ki kintin jong ka kitin hindi ngipen kelaya ki sha ki sentence 20 Hindi words with sentences ka kintin ka baningkong e kadai भाषा भाषा तो सेंटेंस होने का वन मैं भाषा सीख रही लने रहा हूँ ते जब बंगदेकिन थेंगन ओंग या कने का सेंटेंस मैं भाषा सीख रही हूँ लदा दे बकरन पान उखना अशन रंग उन ओंग मैं भाषा सीख रहा हूँ kabah kaktin khasi kamut kaktin kren hang ni kamut kabah pikren ya kanu ka jaktin kala bandai ha kaktin english lan iktin hindi bat kumta ter tika sentence hang ni kawan ngadang persyang ban kren ya kaktin kren kabah ngiong ha kaktin english ka language I'm learning the language. Tika kantin ka babut kedai देश देश आप किस देश से हैं हमारे देश का नाम भारत है आप किस देश से हैं हमारे देश का नाम भारत है kabahagaktin khasi ngiong yaka kari desh kamut kari pidei na kanu kari kakerteng jong kari jongi kadai ka India kabangi ong hagaktin English country you are from which country India is the name of my country kakintin kababut kadai nagrik hang niru kadon pnyoi hang to kadai ki batka kadon lang dilada dei bakiran ki kinthai kin ong मैं भारत की नागरिक हूँ लदा दei bakren pat ukhna shinrang un ong मैं भारत का नागरिक हूँ kabamut hagaktin khasi nagrik mut unong shong shnong ti hang niru ngin kren lada dei kakan thengin ong nga dei kanong shong shnong kari India balada dei pat bakren ukhna shnrang un ong nga dei unong shong shnong karia kabahagaktin English ni ong citizen I am an Indian citizen kakantin ka babut kadai अच्छा ka sentence kan wan kom no ngin pen wan hang ni खाना अच्छा है खाना अच्छा है kabamut hagaktin khasi babha अच्छा kamut babha kajingbam kababha hagaktin English good it is a good food kakantin kababut kedai बुरा मत सोचो बुरा मत सोचो kabamut hagaktin khasi snail what juperkhat snail
What Juperkat snail. Hakaktiin English. Bad. Don't think of bad things. Tika kentin bura hang ni kamut snail la ni bad kabangi ong hakaktin English. Kakentin kababut kedai पैसे लने धन. पैसे या धन. मेरे पास पैसे नहीं हैं. मेरे पास पैसे नहीं हैं. Kabamot hagaktin kasi kapisa lani kaspa. Ngamdon pisa hanga. Ngamdon pisa hanga. Kabahaktin English kamut money or wealth. I don't have money with me. Dengan ong bang kapese lani dhan kamut kapisa lani kaspa lani kabangi ong hakaktin English money or wealth. Kakentin kababut kadai उत्तर. मेरा उत्तर सही है. मेरा उत्तर सही है. Kamot ayu gani kakentin uttar ngin pet menta. Kabamot hakaktin kasi kedai kajubab. Uttar kamot kajubab. Kajubab jonga kabadai. Kabahakaktin English ngiong yaka ka answer. My answer is right. Kakentin kababut kedai vakya. Vakya. ये वाक्य छोटा है. ये वाक्य छोटा है. Kamot ayu gani kakentin vakya. Vakya kamot senten. Kani ka senten kabarit. Teka jingmut jong kani ye vakya chota hai kamot kani ka senten kabarit. Kabahakaktin English ngiong yaka sentence. This is a short sentence. Teka kantin kababut kedai chatur. Chatur. Kabamut ayu kani kakentin chatur ngin sapet hadin tingin pet shwa ya ka senten. Vah chatur hai. Vah chatur hai. Kabamut hakaktin kasi start. Chatur kamut bastart. Teka senten kathau ya baro arngut shinrang bat gantay. U kathau ya ushinrang ka kadai kathau ya gantay. Tingin ong lang. U lani kalong kabastat. Hagaktin English ngiong smart. He is smart. Or she is smart. Kakentin kababut kedai murk. Murk. Va murk hai. Va murk hai. Kamut ayu kani kakentin murk pet hakakentin kasi kedai bed. U babed. Lani ka babed. Kabahakaktin English ngiong fool. He is a fool. Lani, she is a fool. Kakentin kababud kedai such. Sada such bolo. Sada such bolo. Kamut ayu kakentin such hakakasi kahok. Lani ka jing shisha. Gren ya kahok. Gren ya kahok. Kabahakaktin English ngiong truth.
tell the truth. Kakantin kababut gede झूठ झूठ मत बोलो झूठ मत बोलो kabamut hagaktin kasi झूठ kamut talk what jukren talk what jukren talk hagaktin English ngiong lie don't tell lie kakintin kababut kadai आग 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 से मत खेलो आग से मत खेलो kabamut hagaktin kasi आग kamut kading what jule kai bat kading kabahagaktin English ngiong fire don't play with fire kakintin kababut kadai बर्फ बर्फ मुझे बर्फ चाहिए मुझे बर्फ चाहिए kamot ayu barf ngin pet hagaktin kasi ngi ong ya u tha ngakwa utha kabahagaktin English kamot ice I want ice te kena barf pitip menta ba uday utha lo ni kabahagaktin English ngi ong ya u ice kakantin kababut kaday हवा हवा यहाँ हवा प्रदूषित है यहाँ हवा प्रदूषित है kabamut hagaktin kasi kakintin hawa kaday kal air kala jabo hangni pradushit kamut jabo kal air kala jabo hangni kabahagaktin English ngiong yaka air the air is polluted kakintin kababut kaday asli क्या ये असली सोना है क्या ये असली सोना है kabamut hagaktin kasi asli kamut bashisha hato kane kakser kabashisha kabahagaktin English kamut pure is this a pure gold kakantin kababut kaday नकली नकली ये सिक्का नकली है ये सिक्का नकली है kabamut hagaktin kasi नकली kamut kabakai kane kakutia kabakai kabahagaktin English ngiong fake this is a fake coin kakantin kababut kaday makan मकान क्या ये आपका मकान है क्या ये आपका मकान है hagaktin kasi makan kamut kayeng kani kaday kayeng jongpi hagaktin English ngiong yakaka house is this your house kakintin kababut kaday मौसम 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 बदल रहा है मौसम बदल रहा है kabamut hagaktin kasi मौसम kaday kajinglong kasun beneng kajinglong kasun beneng
kala kala. Kajinglong kasunbneng kala kala. Kabamot hagaktin English, weather. The weather has changed. Kakintin kababut keday, वसंत. वसंत. मुझे वसंत पसंद है. मुझे वसंत पसंद है. Kabamot hagaktin kasi wasan kamot kapar m. Ngas ngaw tanat ya kapor per m. Ngas ngaw tanat ya kapor per m. Kaba hagaktin English ngiong ya ka spring. I like the spring season. Tikan na, katungin na po sa kabakot jong ganay ka class. Bagin session pa that P hakaway pa ka class. Kublay si po.